Кыыспын Саргыны төрөөбүт күнүнэн итиитик-истиҥник долгуйан тураммын эҕэрдэлиибин. Үлэҕэр ситиһиилэри, Айыына сүөбаатык үөрэннин уонна ыалдьымаҥ. Махтал. Саргы, привет! Төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдээ! Эйигин бу күн сирин көрбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлээн тураммыт, эйиэхэ оҕобутугар туох баар кэрэни, сырдыгы, Үөрүүнү, көтүүнү баҕарабыт. Олоххор дьоллоох буол, ситиһиилээх буол, айыынан өрүүтүн эйигин үөрдэ сырыттын, иккиэн итинник сиэттиспитинэн, тутуспутунан олох устун үөрэ-көтө айаннаан иһин. Олох үөрүүтэ эһиэхэ дьиэҕитигэр кэлэ туруохтун, ситиһии сиэттиһэ сылдьыахтын, дьол, үөрүү дьиэҕит иһигэр сылаас эйгэ өрүүтүн баар буолуохтун. Дьоллоох буолун. Дорогая мама, поздравляю тебя с днем рождения, желаю много счастья и здоровья. Хочу тебе много любви и всегда будь счастлива и радостная. Люблю. Саргы, төрөө күнүн эҕэрдэлиибин. Мин милиха кыра кей-поп үҥкүүнүн күнэн биэрим. Үтүө киэһэнэн аймахтар, Арчок, күндүтүк саныыр балтыбын, эдьиийбитин үөрүүлээх күҥүнэн иэйэн-куойан тураммын эҕэрдэлиибин. Баҕарыам этэ күндү киһибэр доруобуйаны, үлэҕэр үрдүк ситиһиилэри уонна нууччалыы эттэххэ простого женского счастья. Саргы, привет! Төрөөбүт күнүн эҕэрдэлиибин, доруобай буол, үлэҕэр кытаат, күн аайы үөрэ-көтө сырыт, удачнай эрэ баҕарабын, дьоллоох буол уонна Айдыыны үчүгэйдик көрө сырыт. Саргы төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибин, хаһан да ыалдьыма уонна күн аайы үөрэ-көтө сырыт. Чэ. Биһиги наһаа күүскэ таптыыбыт. Ыллыыбыт күскэ-күскэ. Төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит, дьоллоох буол, ыалдьыма, үлэҕэр ситиһиилэри, элбэх харчыны уонна улахан тапталы. С днем рождения! Харгы, төрөөбүт күҥҥүн эҕэрдэлиибин! Бу сибэккилэр курдук эн наар кэрэ буол, доруобай буол уонна дьоллоох буол. Рождения, Саргы! Желаю тебе здоровья. И я тебя очень, я тебя любил. Люблю. Люблю. Покажи сердечко, Даяна. Сердечко. Покажи. Пока. Happy birthday, Lennon. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Саргы. Happy birthday to you. О, опять это. Хаггыдя. Хаггы. Эҕэрдэ. Эҕэрдэ. Ура! Аса. Пока. Пока. Уонна дьэ.